Jesu uphila kimi Jesu ona aphila ngona wa maka. ngoba ngimbonile lapha Ngoba ngimbone mona mantlisisente. lapha kangibeke Limo sampilente. lapho futhi Limo akasazusisa hamba sana ndondlusa te. angisekho Angisete. ngakho ngilokhu ngithemba Limona ngitsekere. Uyisimanga. Ki wa makatsa. haleluya Amen. ngizokhuluma ngamandla akhe Ke tlo bua ka matla hae, amandla matla kaJesu a Jesu. amandla kaJesu Matla a Jesu. okay ayibeka nje Re ke bejena. kunobizo Hona le pitso, mosubiziwe ha so bitsitswe. kodwa manje kumele uhlale eJerusalem Jwale tlamele o dule Jerusalem. bese uthola amandla Bese kaJesu o thola matla a Jesu. bese uthola ianointing Kama bese o thola anointing. Ebandleni Puthehong ya Jesu. ianointing oyitholi Hlolo awuyitholi ka tsela mara uyithola puthehong. ngokuhlala Ka udula Jerusalem. haleluya Amen. ngizokwenza nje Ke tlo etsa jena ngencwadi ka buka ya number 27 ya numero 27. from verse 22 to 23 From verse 22 to 23. la osayithulile asifundele Numere, chapter 28. 27 27, chapter 27, verse. 22 23 Moshe a etsa jwalo ka ha morena a mo laetse. A tlisa Joshua ka pele ho moprista Eliasari le ka pele ho setjhaba sohle. A neha matsoho a molaya jwalo ka ha morena a boleletse Moshe. uMose wenza ke njengalokho uJehova emyalile. Wamthatha uJoshua wambeka phambi kuka Eliazari umpristi naphambi kwenhlangano yonke. Wabeka izandla zakhe phezu kwakhe wamnika isikhundla njengalokho uJehova ekhulumile ngesandla sikaMose. So Moses did as the Lord commanded him. He took Joshua and set him before Eleazar the priest and before all the congregation. And he laid his hands on him and inaugurated him, just as the Lord commanded by the hand of Moses. Amen. haleluya uMose uthatha uJoshua Moses o nka Joshua umbeka phambi kuka Eliezari ubeya pla Eleazar umpristi mopristi wabeka izandla zakhe phezulu kwakhe abeya matsoho a hae hodima hae wamnika isikhundla a mo fa position umnika isikhundla a phambi mo fa kweba position ka pela phutheo. haleluya Amen. futhi anointing uyithola Ka kuphi matsamang anointing o thola ngokuhlala kae? Ka ho ebandleni dula phuthehong ya Modimo. haleluya Amen. so Jwale ngizothi ke tlo re ukuhlala ebandleni ho dula phuthehong ukwenza ukuthi uthole ba etsa amandla hore o thole matla. amandla ozohamba Matla ngawo a o tlo tsamayang ka Ungabusasaba. ona o so sa tshabe ukukhuluma ho bua ngendaba kambuso ka kaNkulunkulu. taba ya mmuso wa Modimo. Izenzo 4 Acts 4. ifunda ukuboshwa kukaPetru noJohane nokuma kwabo phambili Tshwaro wa Petro le John phakathi wabaJuda lo ema ka hara setjhaba sa Majuda. uJohane siyakhumbula benoPetru Johane ga hopola abafundi Petro ke bakaJesu barutuwa ba Jesu ababehleli naye ba neng ba dutse le yena isikhathi eside nako e telele
ngalokho Ka hoo, babe emva ukuthi uJesu noma Baba hore esehambile Jesu la baba a sa nesibindi tsamaile, ba ba na le sokuthi sebete sa bayikhulume hore ba indaba bue ka- taba ya Jesu. ngizocela sifundeni Ke tlo kopa hore re bale taba ena. sizoqala Re tlo qala okay so qala siqale ku-5 ba qala mo 5. Acts chapter 4, verse 5. And it came to pass on the next day that their rulers, elders, and scribes, as well as Annas, the high priest, Caiaphas, John, and Alexander, and as many as were of the family of the high priest, were gathered together at Jerusalem. And when they had set them in the midst, they asked, "By what power or by what name have you done this?" Then Peter, filled with the Holy Spirit, said to them, "Rulers of the people and elders of Israel, if we this day are judged for a good deed done to a helpless man, by what means he has been made well, let it be known to you all and to all the people of Israel, that by the name of Jesus Christ of Nazareth, whom you crucified, whom God raised from the dead, by him this man stands here before you whole. This is the stone which was rejected by the builders, which has become the chief cornerstone. Nor is there salvation in any other, for there is no other name under heaven given amongst men by which we must be saved." Amen. Kwathi ngangomuso kwabuthana eJerusalem ababusi namalunga nababhali babo noAnase umpristi omkhulu noCaiphas noJohane noAlexander nabo bonke abendlu yompristi omkhulu babamisa phakathi kwabo bababuza bathi, "Lokho nikwenze ngamaphi amandla nangaliphi igama na?" Khona uPetru egcwele umoya ongcwele wathi kubo, "Nina babusi bezizwe namalunga, nxa sibuzwa namuhla ngomsebenzi omuhle kumuntu ogulayo ukuthi yena usindiswe ngayo, makwenzeke kini nonke nasesizweni sonke sakwa-Israyeli ukuthi ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha enambethele esiphambanweni amvusayo uNkulunkulu kwabafileyo, ngaye umi lo muntu phambi kwenu esindile, yena eyitshe eladelelwa yinina bakhe eselaba yinhloko yegumbi. Ayikho insindiso ngomunye, ngokuba alikho futhi elinye igama phansi kwezulu elinikwe ebantwini esimelwe ukusindiswa ngalo." Kwathi bebona isibindi sikaPetru noJohane beqonda ukuthi bangabantu abangafundile bayimifunda nje, bamangala, babazi ukuthi kade benoJesu. haleluya Amen. haleluya Amen. laba abapriest abakhulu Bana ke ba priest abapristi laba ababethela uJesu uJesu ba crucify Jesu. ngendlela yokuthi uJesu akabethelwa ngakhona esiphambanweni. crucify ka teng sefapano. Omunye umuntu wayengesaba ukutshela laba Motho bantu o tshaba ho jwetsa batho bana ukuthi hore babe namandla okusindisa ba be le umuntu matla ngoba hlosa motho hobane laba priest ngendlela abambethela ka tsela e ngakhona ba umuntu crucify ka esiphambanweni teng sefapanong. nawe ongesaba Wena no tlo tshaba. kodwa ngokuthi babe sebeno Jesu begcwele umoya ongcwele. Umoya ohalalelang. baba nesibindi Baba na le sebete. sokuthi bebaqonde bephinde bebatshele Baba shebe. noma bebonile ukuthi Lase benzeni babona hore ngoba lo ba etseng. mbuso abanawo Hobane mmuso unamandla phambi kweminye o na le imibuso. matla ka pela mmuso ena e meng. Haleluya. Amen.
lithi baqonda ukuthi ba re bele ba bona yilaba kade benoJesu ene basasebenzisa leli gama likaJesu yileli gama elinamandla lena le matla. namhlanje Kasheko sinabantu sesisesihambena na le batho ba re tsamele le bona tumelo bawathola lamandla bona matla ana sebawatholile lamandla thotse matla ana bephinde beqhele ithape ba tlowe ba genuwe. kodwa namhlanje ngikhuluma mina nabafundi abayibona lento physical yenzeka ebethelwa uJesu Jesu ana crucified kodwa baqonda abaphristi nabaFarisi babatshela ukuthi ngeke sizwe thina sizozwa nganto osiphethe onamandla hona le lona ngoba bezama ukuthi bebathele baleka hore ba nkele mandla. uJesu unamandla phezu kwezinto unale mandla hodima owanikwa igama eyilenganewa wonke amagama hodima mabitso ukuthi wonke leli gama leli hore lebitso lena likhuphe amadolo likhumamise mangwele amadolo emhlabeni likhumamise mangwele likhuphe amadolo nangaphansi likhumamise le mangwele nezilimi zonke zivume ngokuthi libalime wohle alibele Jesu hore Jesu Kriste ke morena. so ngoba bawabonile amandla kaJesu babehambana ingakho benesibindi noma bebonile bebulala inkosi yabo kodwa abasabi phezulu habathabela solo jwalo. namhlanje thina sithi sesibonile amandla kaJesu sambathiswa sabona ubukhulu bakhe phezulu ngoba uthi usufikile lana kodwa usuke kunezinto osuke kudlule kuzo wabona ubukhulu kaJesu namhlanje besiyamhlamuka kasheko bese wena wa muhana. ithi indaba iritaba asihlaleni ebukhoneni bakhe ha re duleng boteng ba hae sisazobona ezinkulu izimangaliso bona tse kgolo di makatso uye wathi ngeke avume yena ile ukuyobe ha lo tumela loto la rona le relle anjina sinenkosi a ke singasabi rona re na le morena re sa tshameng le thorena lena inkinga iyodwa thata ngalombuso bo ka esibona muso ona na re leng ho ona unama test hona le di test unama test hona le di test lama test la di uyawaphasa test tsena na wa di noma pasa uyawafeyila kapa wa di fail ake sifunde ngalama test ha di re 13 thute ka Deuteronomy 13 di test tsena. Deuteronomy 13 from verse 1 to 3 Deuteronomy 13 from verse 1 to 3. Isixwayiso ngabaprofethi bamanga nokukhonza izithixo. Uma kuvuka phakathi kwakho umprofethi noma umphuphi wamaphupho akunike isibonakaliso nesimangaliso. Isibonakaliso noma isimangaliso akhulume ngaso kuwe bese senzeka athi masilandele abanye onkulunkulu ongabaziyo sibakhonze. Awuyikulalela amazwi alo prophet noma lo mphuphi wamaphupho ngokuba uJehova uNkulunkulu wakho uyakulinga ukuba azi ukuthi uyamthanda yini uJehova uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho nangawo wonke umphefumulo wakho na. Hallelujah. Amen. Yonke le test Yona he test. ngoba uthi mawusuhambile bese ethi uNkulunkulu angikubona ukuthi lolu uthando onalo ngami lungakanani
akulethele umprofeti wamanga Umprofeta wamanga. uthi momlalela lo prophet Mamela umprofeta wona. wena mosiwazi amandla Wena sothi kaNkulunkulu bamatla muthi. Ora a. lo enginaye unamandla kodwa abanye namhlanje bayaphuma enkonzweni belalela uprofeti bamanga kanti lapho khona itest yakhona ubusuzobona ubukhulu kaNkulunkulu ngoba makuza itest usuke kuzophakanyiswa wena embusweni itest ayizi nje foneti kukhona izibusiso zakhe sesuke zenzo ngale test ukuthi uyayiphasa noma wayifail itest yakhona yikho mnandi ngoba ziningi izihlupheko zabakholwayo kodwa uNkulunkulu usinqobela kuzo zonke le test moyifeyilile izibusiso zakho zihambile kodwa le test moyiphasile noNkulunkulu uyajabula ngayo ngoba uyabona wena umntwana wakhe engathembela kuwe namhlanje thina semhlabeni kodwa sibe sibonile ukukhulu bakhe ehamba nathi thina sinenkosi emangalisayo yiyo lenkosi lena esuka isilandela embusweni obumnyama akukaze kube ukuhlakanipha kwakho okufika baningi namhlanje abayifunayo lenkosi abangakaqondi ngayo wafulwa amehlo wafulwa izindlebe zikamoya wasuswa inhliziyo yenhle kuwena wafaka inhliziyo kamoya wakwazi ukuthi uzobona ubukhulu bakhe bese ugcineni ujika umhlabu hlala endlini yenkosi uze umbathiswe amandla noma kungaphela 4 years ungakaboni kodwa hlala for the fact ukuthi ufikile lapha endlini kaNkulunkulu uzobona amandla akwenzeki izwi lakhe halijiki ona ingoma ithi unalipina ering usimende uyasinda samente ya ibima nesihlabathi naso siyasinda lihlabathi lona lala libima kodwa isiwula mara sisinda kunakho konke lithi lelizwi usimende uyasinda nesihlabathi siyasinda isiwula sisinda kunakho konke efuli yona iphulusa utsohle encwadi ithi Isaka 27 verse 3 tell me Proverbs chapter 7 verse 3 nesihlabathi zinzima kepha ukukhathaza kwesiwula kuyasinda kunakho kokubili
A stone is heavy and sand is weighty, but a fool's wrath is heavier than both of them. Amen. Itshe liyasinda. Usimende uyasinda. Nesihlabathi siyasinda. Ukukhathaza kwesuku, ukukhathaza kunazo zonke. Ufikile la endlini yenkosi wabona ukuba ujike uphume. Uyabona ukuthi usinda kangakanani uNkulunkulu. Ukukhathaza kwesula kusinda kangakanani. Ngoba usubonile amandla akhe. Hlala. Khathaza jwang ngasobona matla haye jula. Ngicela ungifundele la kulo ncwadi 8. Umbane hona mo verse 8. Verse 8. Proverbs 27 verse 8. Like a bird that wanders from its nest is a man who wanders from his place. Amen. Njengenyoni esuka ibaleka esidlekeni sayo, unjalo umuntu obalekela indawo yakhe. Uthi mawusuka la uNkulunkulu uzoyapi? Era hawutwa monana humuthi umuntu Uthi mawusuka la uya. hawutwa monana uyaka. Ngoba konke amazwi okuphila Ubani manzo ophila kawufela. akuye. Akuyena. Imithetho Milawu. ekumele siphile ngayo. Ibuye. Uphila konke Phila hohle. kukuye. Kuyena. Zonke izinkathazo ebesinazo Kuphela tikhathazo thina esinazo wenkosi zona. sisinika wena. Mona morena rifa wena hasitsaruna. Konke thatha konke ukunike yena. Uthi Nkosi wathi wena asethe konke ngokwakho. Wena udini lutho wena. Awudini lutho. Thatha konke unike yena. Kahle uneyena. Yena uzokuthwalela. Yena Uzokuphumuza. utlawuphumuza. Letha konke kuye. Isatsohle uyena. Ucabange mayizobekisa ngosimende Nahana nahlabathi. hasa Siyasinda lezi. Kodwa athi kodwa uthi mathotse mara ore sisinda kokubili ore se watla ubima habedi hona le tseo. ungaqheli. Usikatlowa. Ungasuki. Usiklowa. Ungasuki hlala. Usiklowa. Jula. Umbathiswe amahlala kaJerusalema. Uze umbathiswe amahlala. Ngoba nombuso sikuwona. Ubani musona ngile nghono. Awubonakali. Awubonakali. Kodwa unamandla. Mara unale matla. Inkinga yethu yiyo lento afike isidawuthini. Ithena la ifika Masinamakhono. Rona re le Ngoba inkinga siyakutshela sithaya inamandla le. Wena ubone ngathi wabona. Kanti uGidon nawe ngawabona bamtshela ukuthi Gidon hamba ngalamandla amandla ana unaliwo. kanti yini ungakhona ukuthi unamandla? Kholo hore una le matla. Hlala lamandla khona Amandla teng bona wena. namhlanje abantu balethu ufakazi bayabona batlisa bopaki ba le ngezinto ezenzakalile kubona halang ho bona. kodwa uyaphuma uyangena ufakazi yakubona ngoba manje wabona Ngoba le matla ho ke swabone. hlala eJerusalem umbathiswa amanzi ulethu ufakazi ngelinilanga. Hokulwana tlotseba upaka ka tsatsi le leng. Ngikhuluma mina ngabantu abakwazi ababona uJesu ebethelwe esiphambanweni. Kuphuma igazi kubona kodwa bathi ngeke sikhethe nina sizokhetha lo ongaphezulu. Noma bebonile ukuthi ubulala kanjani uJesu kodwa bazange bemthathe bazange besaba ukufa baqhubeka kanjalo bathi Nkosi lo esinayo unamandla ngeke nisishintshise izinto nina lenkosi esinayo thina siyibonile ngabantu siyibonile iphulukisa abantu isinike nathi iziphiwo i-anointing nathi sesiphulukisa abantu njengoba nawe ufike wathola ideliverance uka umthwalo wakho ngoNkulunkulu okhona kuleli bandla. Imtholo namhlanje silahlile imtholo asenayo. Ngoba masamba sikhulekile. Ngayo lenkosi esinayo. Ngayo nombuso
esibizelwe kuwo. Sona re file re bitsetsweng ho ona. Inamandla lento Ingumlilo lento ivalelwe ngaphakathi kimi. inamandla Inamandla lento ingumlilo lento ivalelwe ngaphakathi kimi. inamandla Inamandla lento ingumlilo lento ivalelwe ngaphakathi kimi. ingumlilo lento inamandla. Inamandla. Ngeke uthi siwabonile lamandla lawo uhamba nawo ukhala izinto bezikwembathile bese wena mina ngikufakazi wabonile amandla akhe phambi angizwanga ngomuntu angikwenzele nje umzekelo ngibuza enye intombazane ngithi yini idlozi hayi bengakangiphendule athi yiwo-ke lo moya wavele wangiphendula ngoba nati angiyiphethe iyamshisa manje ngizengitshela kokumaguba nje anikwenzeka kusila nophethu kwenzeka intombazane neyesebenzela abaphisi abakhulu bebenzela inzuzo wayikhulumela lo moya ngoba ubona abanamandla phekwabona. Namhlanje yazi ukuthi umbathisiwe namandla unawo namandla iyodwa nje into okuhlala umele wenze phela buhalale asiphilele umngcwele ha re phele sihlale buhalale ezimisweni ha zakhe. re duleng di mererong ya hae. Haleluya. Amen. Sengeqeda Seticeda seticeda Jesu Jesu uthe o itse asihlaleni ha re duleng eJerusalem Jerusalema singathiswa amandla. re o fitlela gape sa matla. My advice Jala advice ya ka just for free ya mahala hlaleni ha re duleng Jerusalema Asihlaleni la. ha re duleng mona ene isikhathi ngina ene nako bothata sesiphelile se fedile nako angazi noma siyazi ha ke se ka para tseba na sesiphelile isikhathi nako se fedile isikhathi masiphelile nako se fedile laba ama president ba na di president umhlaba wonke ba lefatshe lohle babhizi bayaplana ba busy ba plana basiplanela ngesifo ba re kumele planela size ka difleta esizosipusha ukuthi sithathe le tlo pusha le hore re thathe re nke 666 uma ungazi ke ngiyakutshela ha o sa tsebe he ke a o kalokho besikhuluma nje belokuthi ba ntse ba bua je Kukhona ba isifo re esizayo. hona le Engeke ngithintane ngaso. le ke se Engeke go futhi tshwara ngikwazi ka ukubamba lona le ngezandla. se kono hore le tshwarane matsoho hape leyo nto leyo izokwenza ukuthi ntho e tletsa hore noma ungaba nemali esandla la o ka bana le ngeke tjhelete ukwazi matsohong, ukuthenga o ke ngayo se kgone ho reka ka yona imali yakho kumele ihlale tjhelete ya hao ku-pocket, tlamehile e dule bank bese uthatha uphawu bese o nka saene sibonile eThailand kufa bone ko abantu Thailand ho shwa samazama batho komhlaba le hore ke tla ba lefatshe yizo lezo ukuthi ke ke tsona tsena tsa hore imhelo okubuya kaJesu ke di Yizibonakaliso tsa ho kgutla wa zokuthi Nkosi Jesu siyabuya. ko bonahatsa hore morena o sa kgutla so jwale asingabe sisasuka ha re se ka ra tloang hlaleni ha re duleng ngoba hobane
angiboni ukuthi inkosi iyovuma Ha ke bone hore morena o tlo dumela hore o fuwe sign. ngeke ufakwe uphawu uma umntwana Ke se kenywe sign ha le ho ngwana Modimo. lapho khona ohlutha khona uhlangabeze khona inkosi yakho Hlutshwanteng mo tlo rapture teng o kopane uhlangabeze inkosi yakho o kopanele le morena wa hao. ngoba uma ke wasuka uzoyifaka ithi Hobane ha o ka tloha tla ikenya uzoyifaka le ship efakwa o tla abanye abantu ikenya chip e kenyang ke batho bohle. ngoba leyo ship ngendlela ezangakhona nesifo bazosiphushela ukuthi nishe amateksini ngeke uze ukwazi ukukhokha ngocash Taxi o ke se kgone ho patala ka cash. yonke indawo ucash into engeke izisebenze Kaofela tulo cash e ke se sebetse. into ezayo Ke le ntho e tlang eo. so uma ukhela manje usuka ekhona uthi uyaphi Uri o ya kae? ukuphila kwakho kungunaphakade usebenzele O tla o sebeletse. yothi usuhlalile la uhlala lubala Mo o dutse mahala. ngoba isikhathi Hobane siphelile nako se fedile. inkosi siyabuya Morena wa kgutla. haleluya Amen. lo mbuso esikuwona Mmuso ena re leng ho ona wabathu bamagubane o sinenkosi la ka re ntate Makubane re na le morena eo re biseditsweng ho yena. azange thina wona mayiphumula Rona haraka khona wakwangitshela ukuthi ke Uteng la ka ntjwetsa hore wena Christian wena o you are a Christian. ngathi mina hayi Kara amsiyo nna iChristian ha ke Christian. kwathi kanti uyini A re wena kgathi o wona eng? ngaze abasindiswe bami Hobane ke tseba ho ba phositsweng ke ba ke Christian. Kara a wa bona nna ngirepresenta umbuso ke representa mmuso wa Modimo. noma ngisesekhona la La phezulu sesane ke le teng mona Kodwa amsuwa lefatsheng, wena. mara ha ke wa lefatshe. ngirepresenta Ka umbuso masoma ke representa mmuso wa Lo Modimo. mbuso enginikezwe And wona. mmuso o ke fuweng ona nginikezwe umbuso ke fuwe ngisela mmuso sesane ke le mona na lefatsheng. ngendlela lo mbuso Ka tsela eo mmuso o onamandla nang le matla ka teng. bathi enye inkosi Ba re o mong morena yadayisa ngensimi yayo o la rekisa ka Ngenxa tshimo ya yokuthi hae ngisethole umbuso. ka lebaka la hore o sa thotse mmuso. awubuki ukuthi into enkulu O ko bona hore kanje ke ntho e kgolo jwang ena. awubuki ukuthi into O enkulu ko kanje sheba hore ke ntho e kgolo jwang ena. abafundi bakaJesu Barutwa ba Jesu babengenandaba ukuthi noma ba kuthiwa ne ba sena baphinde taba le ha bayabethelwa nabo ba lesiphambanweni crucify le bona sefapalong. kodwa baphinde batshela labantu ababethele uJesu bona bana ba ne ba crucify Jesu ukuthi thina hore rona le nkosi leniyibethelile morena ona le Namanje. shapeletse sefapanong sisazontshela ngayo setsane re tlo le jwetsa ka yena hape. okusho ukuthi le nto ayingapheleli Utsho ntona ene sa felle mona. ngoba nathi bomagubane Ba le uthe rona ntate Makubane. Ngiyanithuma Ke a ngingabavangeli. le roma hore le ba ba fang. ngoba unthuma nje usithuma nje usebonile ukuthi sesifanele o sa loketse hore a re rome. asiyidluliseni le Ha re fetiseng ntwena. ayingagcini la Ha se ka fella mona. nawe lapho hamba khona Wena mo o tsamayang teng. unepulpit O la na le pulpit ya hao. uyabatshela ngalo Wa ba jwetsa ka Uyabatshela ngalo mbuso. Wa ba jwetsa ka mmuso bona. ngoba vele unamandla Hobane mmuso ona o na le Awunawudoubt, matla. O ska o doubt o na le matla. ngathi namhlanje Sunday Kashiko ku Sunday. Wednesday ebusuku Wednesday bosiu ke Ngabo robetse. one. Ka bo 1. ufike inyoni lapho behlela ewindini O fitla dinonyana mona ka. Umsindisi ubangani? Letsa lerata le leholo. asubanga umsindo Letsa umsala le rata. Hey, zawubona lezi Dawo yetsa lerata. futhi ngathi nje zithumela kubantwana Hape ka re di khumetse ho bana ba mina Modimo. ngizange ngize ngisho ukuthi Na- hey Sathane, sathane hey, ngoba Sathane. nginyawo angizange ngithandaze ngithe hey sathane Ka re satane ko hata ka. Suka la, ngigqoba ngenyawo. Ke a o hata ka. azange sometimes ahamba Sometimes that's a man. nginamandla ngesikhumana Ke na le matla ke a di commanda. Ka tlowa.